ntaiv no, no siab khua li. Cia yawg ntawd mus ntej tso. Yawg tuaj ntawd. Nce ntaiv rau puag saud. Koj pab nce, pib nce no. Nce ntaiv no. Ntej. Ua, pais lawm. Puag saum pob tsuas na, roob pob tsuas ntag na. Maj no tuaj txog Vaj Vias ces yuav mus ncig saum roob pob tsuas. Mus ua si puag saud na. Qhov no tab tom tuaj ntawm ncauj ke tuaj na. Lawv qhov chaw ncauj ke nyob qhov no. Txog ntua qhov no na, yog leej twg uas xav mus saib tus nees ces mus sab no na. Ho yog leej twg xav mus saib nyoob hoom ces mus sab no na. Mus qhov no rau pem na nyoob hoom na. No tod, no yog, muaj tus ntsuag kub no ntag sav, raj rhuv. Ntsuag kub raj rhuv xwb lawm no na. Leej twg tsis tau pom tuaj lawm. Nyob tom Vaj Vias na thiaj muaj na. Sab tiag tiag no. Hauv mas txaus ntshai tiag tiag li hauv, ob tug ntaiv hauv. Txog ntua lawm, tus nees nyob kiag qhov no lawm. Nej puas pom cov tis? Twg xav tuaj ces tuaj lawm. Tuaj nram Vaj Vias thiaj pom tus nees, nees txiv neeb, txiv yaig tus nees ntag lawm no na. Nees dawb lawm tus no na. Txog ntua lawm. Txaus ntshai tiag tiag li. Qhov no ces siab tiag tiag li, ob tug no tab tom nce tuaj txog no lawm. Tob ib sim neej. Tseem muaj tus chij puag tim no thiab. Deb tiag tiag. Tsheb neeg dhau kuv ces tuaj txog saum no ces ib ce qaub tas li os, tuaj luag li os. Ce qaub tas txog ntua tus nees lawm. Nej puas xav pom? Ib ce qaub tas li, siab dhau, tau luag li. Zoo no mas pais saib tsis tau tus chub av li. Lawv tus chub av pem ua Suav mas haj yam txaus ntshai. Saib tsis tau lawv tus chub av li, mas no txaus ntshai dhau. Txaus ntshai tiag tiag li os ntuj. Peb tsis mus tim nyob hoom tid lawm, txaus ntshai dhau lawm. Tsis pais lawm, txaus ntshai dhau lawm. Ntshai dhau, txaus ntshai dhau lawm. Rov qab, txaus ntshai dhau, tob dhau lawm, sim neej no thiaj txawj tob. Cuag caij nyob hoom xwb. Txhob chwv kuv kiag li, tsam no tsis pub ib tug chwv ib tug li. Ntshe yuav thov nyoo tus nees, tus lub nyob hoom tsis mus lawm, txaus ntshai dhau lawm. Los saib tus nees xwb lauj. Nyob hoom los txaus ntshai liaj dhau lawm. Sim neej no, txhob txwm kuv thaij video tso, siab tiag tiag li sim neej no. Puag tim no, tob ib sim neej. Sim neej no thiaj txawj tob. Qhov no puag nrhaud ces tu tsag kiag rau puag nrad li, txaus ntshai tiag tiag li. Nyob hoom tuaj ntawd lawm. Lawv lub nyob hoom thaij duab na ntawd lawm. Ya ntawd lawm. Txaus ntshai tiag tiag li. Ntshe yuav thov nyoo tus nees, tus lub nyob hoom tsis mus lawm, txaus ntshai dhau lawm. Los saib tus nees xwb lauj. Nyob hoom los txaus ntshai liaj dhau lawm. Sim neej no, txhob txwm kuv thaij video tso, siab tiag tiag li sim neej no. Puag tim no, tob ib sim neej. Txiv neej no thiaj txawj tob. Qhov no puag nrhaud ces tub tsag kiag rau puag nrad li, txaus ntshai tiag tiag li. Nyob hoom tuaj ntawd lawm. Lawv lub nyob hoom thaij duab na ntawd lawm. Ya ntawd lawm. Txaus ntshai tiag tiag li. Li no xwb na, saib li no xwb na. Pais lauj, pais lauj. Lwm zaus mam rov tuaj saib, mam coj nej rov tuaj saib dua na, saum tus nees no. Lwm zaus mam rov coj nej tuaj saib na, me nees na, nyob koj na, peb mus lawm na. Koj nyob saum yaj, peb nyob hauv yaj ceeb ces peb yuav mus hauv yaj ceeb na. Pais lauj. Lwm zaus mam tuaj thaij tuaj rau nej saib na. Tus no tseem mus ze dav thiab. Zoo tiag tiag li no na, qhov no na. Txaus ntshai tiag tiag, yuav mus saum tus nees na. Thaum nqis los ces rhiab li rhiab ho ib ce tshee nas xwb. Tau luag tiag tiag. Neb los puag saud puas txaus ntshai los thiab? Lwm zaus puas tuaj lawm? Txaus ntshai tsis tuaj li os. Nyooj li os. Tus no nyooj lawm tus no. Tus no ces hwv si laws ho khau ces nqa nrog ncig. Ho tus no tseem tuaj na. Tsaus ntuj lawm peb tsis tau mus xyuas nyob hoom tab sis mas npaj no los lwm zaus tso. Tau ob tug no txaus ntshai los, ntshai los yeej txaus ntshai dhau lawm, kuv mam thaij nej saib lawm. Sab no ces tu nrho qhov no hauv ces lawv muab xav kas xim thaiv xwb lawm. No ces tsis tau luag li lawm qhov no hauv na. Tob li tob puag hauv lawm. Ces lawv muab xav kas xim thaiv no ces thiaj li tsis tau luag thiaj li yuav ib xwb lawm no. Pais qhov no hauv lawm. Los tus no ces mam li lem tus no rau hauv lawm os. Thiaj txaus ntshai npaum no li os. Kuv ces tshee li tshee xwb thiab lawm, taug tus ntaiv no. Lawv tsis muab xav kas xim no thaiv ces yeej tsis tau luag li qhov no hauv na. Txaus ntshai tiag tiag. Ntshai tiag tiag, ntshai tiag tiag, thaiv ntaiv ntoo xwb lawm, tseem poj tsawv thiab lawm. Los lauj. Los lauj. Los yuav txog lauj. Nqis pob zeb nkaus xwb. Xav tau hais tias yuav dim mus nram lub tsheb lauj. Mus lauj. Ze heev, tsheb nyob hauv no xwb na. Ze heev na qhov no. Ntxuaj ke no rau nrad lawm. Pob zeb pob tsuas xwb lawm tej no. Kev phem tiag tiag.